cuut. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia lɛr bia jɛ liŋ. Ɛn lɛr ɛmɔ ca lat ɣöö tëëkɛ wut mi ca yiɛn kɛ run da̱ŋ wäl rɛy thiec jiɛn kɛ ɣöö cɛ nyam mi tëëkɛ run da̱ŋ wäl dhieec cɛ jɛ ruet. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛŋot kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛn ɛmɛ deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö go̱r kɔn wä bi lɛri bi kɛn ku la wä guäthni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn lɛr banɛ cu liŋ ɛ jɛn lɛr cia thäcni cia jɛ liŋ ɣɔni. Ɛn ɣöö ca ram mi ci nyaar ruet yiɛn kɛ run da̱ŋ wäl rɛy thiec jiɛn ɛn täämɛ. Banɛ cu rɛy ruacdɛ ɛn lɛr ɛmɛ. Ruac ɛn ca lat ɛn ɣöö ca wut mi ci nyam mi tekɛ run wäl dhieec ruet, ca jɛ yiɛn kɛ run wäl ɛ ji̱ ŋuɔ̱tni. Ɛn nyam ɛmɔ ruet kɛ jɛ kä Equatoria State. Ci ram mi luk luk Nandu Joshua Ladu wut mi cɔal i̱ Charles Taban James jek ala ɣöö tëëkɛ duer kɛ ɣöö cɛ nyam mi tekɛ run wäl dhieec cɛ jɛ ruet. Ca lat ɣöö cɛ nyam tɔɔt ɛmɔ yar kɛn nɛy tin kɔn tin la ciɛ mani nyal, kɛ ɣöö cikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛn ɣöö cɛ nyam ɔ cɛ ruet, kiɛ tɔ̱ɔ̱c cikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ cɛ nyam ɔ cɛ gat cɛ jɛ jek. Ca lat ɣöö ci ciɛ mani nyal luk, ram nɛy ti kɔn in luɔk luɔk ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Ci nɛ go̱r ba wut ɛmɔ ba jɛ luny rɛy thiec jiɛn, kä mi nhɔk jɛ ba jɛ luny, go̱r nɛ ɛn ɣöö bɛ nɛy moc kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million 1, kiɛ 1 million South Sudanese pound ti bɛ yuɔr piny ba jɛ ku luny. Kä mi ciɛ jɛn bɛ te rɛy thiec jiɛn kɛ run da̱ŋ wäl, ɛ jɛn ba jɛ kulɛ lunyɔ. Mëë ci ji̱ luɔk ruac ɛmɔ liŋ cu kɛn Charles Taban moc kɛ run da̱ŋ wäl ti bɛ te rɛy thiec jiɛn kɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tekɛ run wäl dhieec kiɛ cɛ nyam mi tekɛ run wäl dhieec, cɛ jɛ ruet. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ca lat. Kɛn ciɛ mani nyal kɛn tin kɔn tin go̱r ɣöö dee ram ɔ dee jɛ yiɛn kɛ run ti ŋuan. Ca lat ɣöö ci kɛn lar ɣöö dee jɛ yiɛn kɛ pek tekädɛ. Nɔmɔ dee guic bä ɣöö ɛ di̱t luaac, kiɛ ɛ go̱r yio̱n bä, kä ɣöö mi cɛ wä kä ciaŋ dɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö ci nɛy ti kɔn ila judges kiɛ nɛy ti kɔn lat kɛ ŋuɔ̱t, ci kɛn ɛ cu guic ɣöö ba yiɛn ni jɛn wut cɔal kɛ Charles ɔ, Charles Taban ba yiɛn jɛ kɛ run da̱ŋ wäl ti bɛ te rɛy thiec jiɛn kɛ kɛ. Amäni mi ci run da̱ŋ wäl cikɛ thuɔ̱k ba jɛ kulɛ luny. Mi nyuuth ni ɣöö ca tëkdɛ kɛɛliw ca jɛ yar. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi go̱r kɔn ɣöö dee kɔn ɛ liŋ ɛn mi da̱a̱n ci rɔ dee la̱t. Ca lat ɣöö ca ŋuɔ̱t ɛmɛ ca jɛ yian piny ni kɛ ruɔ̱n ki̱n ni da̱r wäl bädäk, ɛn ɣöö mi tëëkɛ ram mi ci ram mi tɔt kiɛ nyam mi tɔt ruet ba jɛ yi̱k yiɛn kɛ run kiɛ bɛ yio̱w bɛ kɛ yuɔr piny. Mi nyuuth ni ɣöö ɛn ɛmɛ kɛ nɛy ti kɔn ti la mani gaan kiɛ dieth gaan kɛ nɛy ti kɔn tin tekɛ di̱t luaac ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ riɛk da̱a̱n ca la lät kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ tëë ram mi lo̱ki bi jɛ cu moc, bi buɔ̱m bi cu nyuɔ̱thä kɛ ɣöö bi yiɛn kɛ pek tekädɛ kiɛ kɛ rundɛ ci go̱r tɔ̱ni. Mi nyuuth ni ɣöö cɛ lɛ la ɣöö ɛ maar ɛn ɛmɔ, kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱r, ŋu mi cakɛ kɛp ciɛ manikiɛn kiɛ ci kɛn kɛ gaŋ ɛ jɛ mi dee kɛ ɣöö tɔ̱ɔ̱c ɛn kɛ nɛy kɔ̱kiɛn mi go̱r kɛn ɣöö ci gua̱a̱rkiɛn ci kɛn riɛk ci kɛn bi jek ŋu mi ci kɛn kɛ gaŋ ɛ jɛ kɛ ɣöö ba gaat nɛn kɔ̱kiɛn ba kɛ ɣöö moc kɛ riɛk. Gua̱thdan dee raan ɛ moc kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ charge kiɛ dee ji̱ thiec kɛ yio̱w ɛn mi dɔ̱ŋ ci nyal ci kulɛ lo̱k dee ji̱ kulɛ thär. Ram ɛmɛ yan jɛ kɛ ɣöö ca wee cɛ nyam mi tɔt i̱ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kä cɛ nyam ɔ i̱ cɛ ruet. Kulɛ kac raar di kiɛ wekɛ jɛ wänädiɛn nɔmɔ jɛn da̱a̱n in ka̱n ŋa̱c. Nɛmɛ jɛ lɛr di nyin liŋ jɛn gua̱th mi bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.